Berî demekê şaredariyê biryar dabû ku êdî kehrebê ji 8 saetan bikin 16 saet. Ev biryara han êdî li bajarê Hesekê dikeve pratîkê û hêdî hêdî li bajar belav dibe. Îro li çend taxan jî ev biryara han hatiye cîbicîkirin. Xelkên Hesekê ji vê biryarê kêfxweş in lê dibêjin ku bila xwediyên jeneratoran bi demê re pirsgirêkan dernexînin û nebêjin ha rojekê heye yan jî rojekê tune ye. Xwediyên jeneratora jî dibêjin ku ew jî piştgiriyê didin vê biryarê lê belê divê sotemenî bi rengekî plankirî bigêje wan û qet ji ser wan neyê qutkirin çimkî her lîtreyek dê bi 125 leyreyên Sûrî bigihêje wan. Komîteya jeneratoran jî a di şaredariyê de dibêje ku wan ev biryar piştî lêkolîneke dûv û dirêj standiye û dê serê empêrê 26,000 leyreyên Sûrî be. Nûçegihanê me Diyar Hesam agahiyên berfireh radigihîne. Li bajarê Hesekê saetên kehrebê ji 8 saetan dibin 16. Ev gav piştî biryara şaredariyê ya 19 Hezîranê tê avêtin. Sedema wê jî bilindbûna pileyên germahiyê ye. Xelkên Hesekê ji vê biryarê kêfxweş in û hêvî dikin xwediyê jeneratoran pirsgirêka dernexin. Do karaba ji me şixulan saet 8 siba şixulan û ma şegal 16 saeta wek ji me re hat gotin. Xwedê me gelkî kêf kir ser vê karebê. Karebe mumtaz e. Zarokên me ji xwe li ber mukeyîf ban, me ava cemîdê vexwar. Baş ji bo milet gelkî baş. Ji bo milet gava berdewam bike wê pir baş be. Hemû kes nikar taqa deyne. Hemû kes cemî tune taqa siwar ke. Havînê dinya kehrebe yani kêmanî kêmanî 10 saet ji te lazim in. والله من نسبة ji كهرباء 16 ساعات ji مواطنار باش بس قسمك فقير هي هنكي ولو كيم يعني نبر يعني 16 ساعات بس اوامري خو شي بنفسيني وقت خطاك داني انك بنفسيني قال ممتازه وقنا نفسيني والله كارثيه. Bi gotina şaredariyê dê mazot bi 125 lêreyên Sûrî bidin xwediyê jeneratoran û dê di heftiyê de carekî mazotê belav bikin. Lewra xwedî dibêjin ku gerek saziya sotemeniyê di warê dayîna mazotê de kêmaniyan neke. خدي قرار بالنسبة لملت پر باش وجمار كخودي موتور جي نوعا ما باش يعني منابن بشكي بسكريكي مهني ايش آلي مازوت ايده آلي كاري يعني ايش آلي ساتكو بيده كيمة يعني مازوت جارنا باقش جارنا قمارة هذا مشكلاك يعني بالنسبة لجمار يعني يروح طا مازوت باقش بي أمي مرتاح بن. که ملت جملت پر باشه 16 ساعت ایرو گودویرا و شاگو کهربت نه پر باشه وانه بس که خودی مولدیره پر تعدی براستی از که خودی مولدی از نکارم به جنتوری بقدمینم ماده 80 پر پیسه يعني باندورك المولديت که موتوري گوبری کاری بود 10 ساعت بشغله ایرو نکار 8 ساعت بشغله موتوري گورادش 1000 امپری ایرو نما کار راش 6 امپری يعني باندورك پر مزن خودی مولدیت به. Aliyên peywendîdar pêkanîna biryarê dişopînin. Bi gotina wan lêkolîneke berfireh hatiye kirin û dê her ambêrek bi 26,000 lêreyê Sûrî be. 8 ساعت براستی جانا جی آوا عالمي ندجمدي يعني بس انا تشيتر بو يعني 16 ساعت كهرباء مالي هبت تشكي نهندك وشخوا مازوطا ارزان مازوطا بلاشه و انا هناك ايه خديه جناتورا هنا وك مرسلات بيجن وبسكريكي ما هنا السعر حبكي كيمه براستي اف سعر دراسه سر بو يعني مازوطا ب 125 ارقام دنوان. Li Hesekê 600 jenerator kehrebeyê didin milyonek û 300,000 welatiyên bajêr. Hin ji wan sîstema 24 saet in lê bi piranî yên 8 û 16 saet in. Çaverê ye ku heta 15 tîrmehê pêwîst ev sîstema 16 saetan li tevahiya bajarê Hesekê pêk were.